Tropa lang eh. Pinutos si Mama Ibos eh. I mean, kinano na si Mama Ibos. Ako ko rin taga-butang ng Ibos sa bande. Butang ako ng Ibos sa bande ni Mama. Tapos, pila ganun eh. Ngayon, ba't wala mo ko sakusok mo? Loy ka nagnakok ko na eh. Cute na. Maligo ako mo. Hindi man ikatindog. Ano inalsama ni mo? Hindi pa kalsahon. 150 yung tas dalong. Bay, pahilayon lang bay. Makakahilay man eh. Hilay ma. Hilay ma lang ganda. Oh. Pahilayon lang ma. Wala mo ng posisyon da. Bili lang din dog ka, bukos o. Yung pila ka bugos. Duha. Ang bata tayo nila po panan to. Iya pati ako to. Ay si Tito pa. Tatlo eh. Pila, di lang isipon ko lang eh. Bali, 50. Sekatos. Kulang pa isa. 150. Bali mo ni nabing 150. Yung 20 gani, 400 na. Hindi lang. 1, 2, 3, 2. Tapos ganyan na. Ito eh. Tatlo na naman. Tapos Sa idarong. 15 na da. 12. Hindi. 2, 4, 6, 8, 10. Pulo pala. Pulo ma. Sakto. 1, 2. 250 pa lang gali. Ay, 300 naman. $50. Dito na niyo. Ay, lang 500 naman. 500. Sakto lang gani mo eh. Ha? Sakto lang gid. Saniha, dasok. Dito na igo. Dasok man eh.